dis pawa mek dɛn wɔnda. Owa. Afuma midobo, do patloko. Tao panemata, sobo tsoko. Owa, do kambia wan sa bonshongin, sa komon, si yi teke bontodi. Si yi teke badindin, tolombo samura rigbing. Ante mambeke, tau ndodokan, oba iki, ta afuma sudugbang. Not to reach and not to try. Talk the truth, dem don try. Dem gi wi gud rod, dem gi wi mɔ layt, mɔ pikin de go skul. For development. I'm a Fort Samura. For better Salone, I say. Fort Samura. Wi go kɔntinyu di wok we di Pa bigin. Fort Samura. Da dɛvul, yu no bɛtɛ pas di enjɛl, yu nɔ no. Fort Samura. Fɔ wi ikɔnɔmi in 71. Mama Fort Samura. I nɔ go tek am kɛr na Ghana. Mwamubo, kɛnɛ Makailan, kɛ bɔntuo de na di aylan. Tolongo. Moyamba bua bise, mwamubu jɔm, gɛndɛ mazimi. Tolongo. Mi pipul na Kɔnɔ, Njɛndɛ, Makeni, Topɛndɛrɛ. Tolongo. Fɔs ful na ful ya, naw wi yay dɔn shayn, paw pa nɔ go rul ya. Fambul na Salone, una gud mɔnin, gud aftanun. Ramadan Kareem to ɔl wi byutiful Muslim brothers and sisters dɛn across the globe. To Sierra Leoneans back home, Sierra Leoneans in the diaspora, to comrades, sympathizers, supporters, members and well-wishers of the great mighty All People's Congress, the APC. A go lɛk fɔ grit wi ɔl in the spirit of good comradeship as tide mak di 28th day of March this year, 2023. Mi mɛsej ya to wi ɔl tide on this day, the 28th, a go tray as best as I can fɔ lɛ a mek dis mɛsej lɛ i go bi brif to Sierra Leoneans back home in the diaspora, as I believe many of wi dɔn, yu no, gɛt di latest happenings dɛn back home. Many of wi, wi dɔn view sɔm ɔf dɛn happenings dɛn ya. Wi dɔn lisin, wi dɔn si write-up in different social media platforms, like different WhatsApp groups dɛn ɔ its community. Wi dɔn si in different Facebook platform groups dɛn. Yu no, wi dɔn si in different angles dɛn of which we dɛn patikyula happenings dɛn ya so we de apin back home. Ɛn sɔm ɔf dɛn happenings dɛn ya, yu luk at it, majority, these are happenings dɛn we nɔ de augur wɛl fɔ di kɔntri ɛn we nɔ gud fɔ Sierra Leone. Yu no, a want fɔ stat by commending our Interreligious Council back home in the Republic of Sierra Leone for that particular statesmanship or bold step of which we dɛn tek as wan ɔf wi moral guarantors dɛn into that country, ɛn as dɛn dɔn de lisin naw ɛn de adhere to those recommendations of which we the Truth and Reconciliation Commission, the TRC, bin mek into some of those findings and its recommendations. And also wi si di steps of we SLAJ also dɛn tek as a key institution into that country as wan ɔf wi moral guarantors dɛn also, we na di Sierra Leone Journalists Association bay dɛn President Nasri or whatever he might be, mek dat patikyula bold step de ɛn kɔndɛm those, I mean, religious bigotry from the SLPP, dɛn pɔsins we de kray fɔ bi mayor into the Freetown Municipality, Sierra Leone to be specified here. Having listened or viewed those press release dɛn we kɔndɛm the statement of Gento, ɛn wi ɔl dɔn si egen we Radio 98.1, dɛn tray fɔ kɔl Gento ɛn put am on intavyu. At the end of the day, wi si dat systematic or program system of which we Radio 98.1 gɛt fɔ ɛni tɛm we di SLPP dɛn dɔn du tins dɛn we, yu no, it's not something we augur wɛl fɔ di state ɔ dɛn dɔn mek bad kɔmɛnt dɛn. Radio 98.1 tru Asma James, dɛn kin sit aside ɔl ɔdas we kin du intavyu ɛn kɔl SLPP big folks ɔ big guns dɛn, kam put dɛn forth in their radio platforms ɛn bigin fɔ intavyu dɛn fɔ du what is known as damage control. Bɔt ya in a situation we wi ɔl witnɛs we Gento go into a mosque, we i go mek dat religious bigotry and that of tribal, yu no, I mean, sentiment ɔ stetmɛnt dɛn of which we i mek into dat patikyula Holy Friday ɔ Juma prayer de we dɛn bin gɛt di opportunity fɔ go into dat mosque. Yu no, a dɔn de se dis ɛn a go kɔntinyu fɔ se am bak na ya. The SLPP are warmongers. Ɛn i nɔ tap de dat dɛn dɔn si dɛn defeat into dis ilɛkshɔn. So dɛn de tray at all cost fɔ kriet wa ɔ kriet chaos into da kɔntri. That's why dɛn gɛt pipul dɛn lɛk Gentle we dɛn dɔn assign, se una go bifo, una go mek dɛn stetmɛnt ya. Yu no, we Asma ɔ Radio 98.1 bin de tray fɔ du a damage control yesterday morning hours into their Good Morning Salone program or whatever edition, di pɔsin we intavyu Gentle, i aks am, what about if i gɛt fɔ apologize fɔ such a statement? Gentle arrogantly se i nɔ de apologize fɔ a stetmɛnt lɛk dat. I also mek a reference se, wɛl, wi dɔn de na da kɔntri de, pipul dɛn dɔn mek such stetmɛnt dɛn we mɔ dan da wan de. Ivin Aki-Sawyerr as a mayor bin dɔn mek a stetmɛnt we i se, "Bua Bise." Wi dɔn yɛri Samura Kamara dɔn mek stetmɛnt. These are all the words of Gentle we i se. But one of the things we, you know, it leave me with fear. It leaves me with a lot of fear. Na we wi si pipul dɛn we fɔ akt as a mediator between the government or them and the very people in the government, we na di civil society groups dɛn in Sierra Leone, dɛn kam awt, dɛn de bak individuals dɛn of such statements into that country. A lisin ɛn view dis gay we dɛn de kɔl sɔntin Mambu. I kam, i se i gɛt international accreditation from the United Nations accreditation, we is a well-recognized civil society organs or organization of which we i de riprizɛnt. I'm not in doubt of those things, but di kwɛstyɔn we a de aks Mambu, what are you doing? Bikɔs wi ɔl no se yu na evil society into dat kɔntri yu de praktis. But let's not forget se religious bigotry dɛn into politics, it has a demarcation. It has a red line we wi nɔ fɔ krɔs. Ɛn a de se dis ya, religious conflicts na a conflict we i de sprɛd. Lɛk we yu tek faya, yu go layt am na an harmattan bush. I de sprɛd. Religious conflicts ɔ wa, i difrɛn frɔm dat stetmɛnt we wi go mek as a political statement or as a statement we sɔmbɔdi go mek as that of a regional or tribal. It's different. Trust me, yu kin gɛt political, I mean, yu kin gɛt political conflict we go lɛf na Sierra Leone, i apin, i dɔn. Religious, i go apin na Sierra Leone, i lɛf de, i dɔn. But tribal, I mean, religious conflict, to say sorry, it's a conflict that will not only tap in one side, i de sprɛd. I de sprɛd. So as leaders dɛn of that country get the right, whether it is hypocrisy or not, come and condemn the statement, even when the SLPP Secretary General de in the program this yesterday morning in Radio 98.1. Umaru Napoleon Koroma de tray fɔ coin down the word, fɔ ple in another way or twist the word. But having said, okay, we're sorry with this, that, but Gentle openly in an arrogant manner i se i nɔ de apologize bikɔs ɔda pipul dɛn dɔn mek such a statement like that. E, dɛn wi si Mambu sɛf kam ɛn bak Gentle. Yu no, di fia we a se a gɛt bɔt dɛn tin ya we de apin, di fia we a gɛt bɔt it, it's a very genuine fear. I'm a Christian. Pipul dɛn dɔn mek trade statement of sorts. Wan pastɔ a aks naw, yɛs, a tink Ajay Safi. Wi ɔl kam, wi kɔndɛm Ajay Safi. And this generation is a generation of ours when wi religious beliefs dɛn, it's that of a sacredness to us, especially our Muslim brothers and sisters. Their practice, it's that of a sacred. They cannot joke with it. They cannot joke with it. They go the length and breadth to make sure say they keep the sacredness of their practice. They will do whatever thing it takes them to make sure they keep the sacredness of their practice. So that is why we dey give that respect to each beliefs and each religion, which says respect is reciprocal. I always respect the Muslim practice, respect the Muslim brothers and sisters dem. In my life, I've take this as a oath, say the day wey I dey go na any church, dem preach anything say against Islam or Muslim, I dey quit from that particular church because I believe say Islam preach peace, it preach unity, decency. So if Gento don make that particular statement, like when we brothers dem in the other side of Nigeria say Emilokan, you cannot use that word say Emilokan with a religious statement say this na we time, Muslim dem time. You cannot use that statement say this na Muslim dem time. You cannot use that statement say this na Christian dem time. The politics or your campaign you dey run, it's that of a campaign of, you see, always I don dey say this. Always, but people go agree with me. Politics, it's a philosophical game. It's an idea. Some go say, yes, it's war. The war, it's that of a war of philosophy. It's that of a war or a battle of ideas, brain. When dem dey tell you say, political party, political institutions, this, that, you know what you do? You go around and look for the expertise dem. You go around and look for the apprentice dem, people dem wey get the knowledge. If e no reach yet for let dem practice, wetin you dey do? You dey put some of dem na the academy. Let dem dey na the academy. Let dem dey learn the norms, the do and do not of that political institution. Let dem dey learn the apprenticeship, the good qualities, the norms, the ideas, the philosophy of that political institution. By this time for me, Gento should have been or be into the academy of the SLPP. Gento for dey into the academy of any political party. I swear to God, Gento for dey na an academy of any political party. Yes, although he's a political being, but Gento is not that person wey you go go give say kam run this administration. Even when Asma James come this morning, or you know say na the whole day the same side, Asma James come for kam do what is known as damage control. E no even work. E no even work. Gento, e dey talk like a syndromatic person. I no mean for be provocative here. Dem go say, oh, it's persons of disability, e dey provoke. Don't get me wrong. They all have roles to play in societies. They all have roles to play in every communities. But you cannot look short a person even when dem try for do a damage control. Gento cannot do a damage control. The man blatantly, the man arrogantly say e no dey apologize for that one because other people dem. But you have to look at the demarcation. You have to look at the red lines of statements wey you dey make into politics wey have to do with religious statements. You get for look at the red lines. So, Mambu, if you dey condone Gento in this, Gento now, when you look at Gento, whether you like it, plus or minus, Gento is an household person. His name is an household name in Sierra Leone today. Freetown, to be specified, be it east, west, north, and south, or be it in any other part you find it, Tonko, Limba, Madina, any side you find Gento, that name is an household name. And e must get followers dem, e get supporters dem. Now say e don dey make this religious bigotry, religious statement dem. Then the layman in that country, e sef grab, e make another same statement, a similar statement like that one dey. Say this time, no, Christian dem sef na we own tongue, we no dey gree or this, that. What would that leave Sierra Leone into? Mambo, I'm asking you. Then you say you come and dey condemn Sludge dem statement. Sludge know the penalty of it. Sludge know the bad side of that particular statement. Sludge know wetin that one dey go do. If Sludge today, wey don be encouraged, or Sludge always wey dey with Maada Bio, and I do believe, Mambu, that even Maada Bio go frown at such a statement. Maada Bio sef no go happy with such particular statement into that country. You tell me about ethnic statement or political party sentiment statement. Come on. Maada Bio, una se Akisua tɔk se, oke, i nɔ wok wit Buba Bisset. But this is the very Maada Bio also we de into SLAJ meeting. I kɔl Aki se, "E, Buba Bisset o," i de mek mockery of am. Bɔt nɔbɔdi go se dɛn frown at am, dɛn dis. Bɔt lɛ Maada Bio mek shɔt statement we na a religious statement, lɛ yu si. Lɛ yu si, lɛ i mek shɔt statement we na a religious statement. Ɛvribɔdi want fɔ kip their religious, I mean, things into that sacredness. Ɛvribɔdi want fɔ maintain the sacredness. Ɛvribɔdi want fɔ maintain the dignity of their religious practice or their religious beliefs. Some people will look at it in their myopic or for stupid argument or stupid thought se pipul dɛn dɔn mek statement more than da wan de. It's just wan kayn statement, pipul nɔ fɔ gi am ɛni leverage of concern. We have to give it the leverage of concern. The reasons, it's because this generation, people don't joke with their religious practice. It can escalate, it can destroy the world, it can destroy any nation. Here I've seen we pipul de go na blackboard, dɛn mek shɔt a drawing of whatever it be. Dɛn de behead dɛn, dɛn de kɔt dɛn ed ɔf. And let's not forget se tide, Sierra Leone, wi de liv as a multicultural society. Insay wi communities dɛn, wi gɛt churches dɛn we dɛn de share community wit mosque dɛn. Wi gɛt mosque dɛn we dɛn de share their boundaries wit churches dɛn in some of wi communities. Early in the morning, yu go yɛri we dɛn de azan into those mosques. Allahu Akbar, Allah. We dɛn de du those azan, yu go yɛri in that other part of the community, di church de se, "We are saying thank you, Jesus. Thank you, my Lord. Oh, good morning, Jesus. Good morning, Lord." Yu go yɛri those communities. Ɛn wi dɔn si trade within those Calaba Town, Wellington say we yu dɔn de gɛt dispute of short. Ɔl Gɔd blɛs wi. We dɛn se, dis mosque, dis church, dɛn nɔ gri, dɛn de fɛt. Wi dɔn si those fɛt dɛn. Wi dɔn si those tin dɛn we dɔn de apin in that country. But because wi de maintain the diversities of our religious beliefs, mek wi nɔ de gɛt dɛn tin dɛn de. And I believe se di yut dɛn, this generation, ours as youth, wi fɔ bi condemn, wi fɔ bi commend, sɔri, wi fɔ bi commend in we shɔt tin dɛn de apin. So if wi fɔ bi commend, dɛn di pipul dɛn we de mek shɔt statement, we na religious statement or religious bigotry into political campaigns, it should not be only in mosques or church, but political campaigns, we should frown at them. Don't come and tell me about pipul dɛn bin dɔn mek shɔt statement. No, you have to weigh them. Look, put them in a scale. Let's see if da scale de nɔ de fɔl in the weight of that political bigotry. I de fɔl. Mambu, i de fɔl. I de fɔl. So if yu se yu de kɔmɔt, yu de protest, una gɛt fɔ protest. E, ɛn wi dɔn de si sɔm Facebook, wetin dɛn community naw we dɛn de chat se, bikɔs di man kɔl se Muslim, i kɔl Muslim Day. Sɔm pipul dɛn naw dɔn de fala yu, Mambo. It's like you are aiding a religious conflict into that country. Una de aid religious war into that country. E, Mambo, una very be careful. Una lɛ wi be careful. Una dɔn fɛn ɔl avenues fɔ lɛ wa apin. Maada Bio nɔ tɔk. Wi dɔn si da tɛm de we dɛn ol ticha dɛn, dɛn go put dɛn brɔdɛd layf de na kɔnti tri. Di uman dɛn, degrade their human quality. Dɛn ticha dɛn de, Maada Bio tek da responsibility de. I kam ɛn apologize for Ben Kaifala, on Ben Kaifala in behalf. But that does not take the office or the service of which we Ben Kaifala de du ɔ dɛn sak Ben Kaifala na da kɔntri de. Maada Bio kam, i apologize of wetin i du, ɛn Ben Kaifala kɔntinyu wit in prosecution ɔ i kɔntinyu wit whatever we i de du na da kɔntri. And up to date, he's still the Anti-Corruption Commissioner boss. Ticha dɛn we dɛn put na kɔnti tri, dehumanize dɛn on that particular day. Maada Bio apologize for dɛn. I mean, for Ben Kaifala. Wetin i tek so big in a statement like da wan de? Pipul lɛk una we na civil society dɛn we fɔ ivin kam jɔyn SLAJ, Join the Interreligious Council, join other concerned Sierra Leoneans and meaningful Sierra Leoneans and frown at that statement, not even Gentle. Se, oke, if yu nɔ frown at di man in kampen we i de rɔn ɔ for that of in wetin, bikɔs mi no se you cannot take it from Gentle, se lɛ Gentle nɔ rɔn as a mayor, lɛ Gentle nɔ wetin as a mayor in Freetown, se pipul nɔ gi am wetin. But looking at the man, wetin di man dɔn sho, wetin di man dɔn exemplify fɔ wi na ya, Mambu, lɛ wi tink. Di man dɔn tɛl wi se it is the time for Muslims dɛn. This is not an elections of Muslims. This is not an elections of Christians. This is an elections of you being a mayor of the Freetown municipality. Lɛ wi nɔ destroy that coexistence between the Muslims and the Christians into that country. I have Muslims friends, and more of my life I've practiced Muslims beliefs than any other beliefs into that country. I have Muslim friend. Majority of my friends, they are Muslims. If tin dɛn lɛkɛ dis de apin, lɛ bikɔs of yu yon political, I mean, self reasons, nɔ mek wɛn sɔmbɔdi de du dɛn kayn tin ya, yu sidɔm de sɔpɔt di man ɛn de se, di stetmɛnt we yu mek, Mambu, yusɛf dɔn jɔyn Gentle, ɔ yu dɔn du mɔ wɔs dan Gentle naw. Yu dɔn du mɔ wɔs dan Gentle. Naw una de kɔl di man se chakman, bɔt wɛn di man bin de go into those SLAJ program we nia Maada Bio de, una nɔ de kɔl am chakman. Una nɔ gɛt a mɛsej. Mambu, jɔyn di SLPP in dɛn kampen fɔ gɛt a mɛsej. Una nɔ gɛt a mɛsej. Di SLPP nɔ gɛt a mɛsej. Ɔl dia mɛsej we dɛn gɛt, it's a message of hate. It's a message of flaming war. It's a message of divisive business into that country. It's a message of deception. It's a message of lie, crook, thieves, rogues. Di SLPP nɔ gɛt ɛni mɛsej. There is no message the SLPP gɛt. Yu go pruv mi rɔng ɔ rayt bay dis tin we Gentle du. Ebo, no sober-minded human being go go ɛn yu yon pɔlitikal pati na in de as an incumbent ɔ i de into administration. Dɛn yu se Muslim dɛn nɔ gɛt jɔb na di kɔntri. Usay yu drɔ da yardstick frɔm? Usay Statistics Sierra Leone dɛn dɔn ɛva du da kayn findings dɛn de? So if yu fɔ put a blame into that, then let's take the blame on the SLPP. Gentle, take this blame on the SLPP, bikɔs di SLPP as your political party are in governance, yu de kray se dɛn nɔ de gi jɔb to Muslims dɛn. Na Christians dɛn nɔmɔ dɛn de gi jɔb. Wɛn yu want jɔb pas, yu go to Christians. Ɛn di tin we so comic ya, we so sad dis mɔnin, yɛstade mɔnin to se, na wɛn dɛn de intavyu Gentle, Gentle se na di Muslim pipul dɛn na dɛn go mit am. Ebo, aw yu go yuz Muslim pipul dɛn nem pan yu nɔnsɛns ɔ yu alaki ɔ rɔbish tɔk dɛn we yu de du? Se Muslim pipul dɛn na dɛn go mit am. Na dɛn go tɛl am se na dɛn tɛl mi if dɛn dɔn de gɛt Christian mayor dɛn dis tɛm, lɛ dɛn gɛt Muslim mayor as well in that country. Lɛ wi lɛf dɛn tin dɛn ya. This is an elections of competency. This is an elections of wetin yu dɔn du. Kam showcase, kam tɔk. There will be a platform we dɛn go put una se lɛ una go dibet, lɛ una go agyu. We are waiting for the debate. Yu gɛt fɔ gɛt a mɛsej, Gentle. Gɛt a mɛsej. It's sad fɔ yu fɔ ivin opin yu mɔt se yu de lay pan di Muslim pipul dɛn se na di Muslim pipul dɛn na dɛn go mit yu. Wich Muslim pipul dɛn we dɛn go mit yu? These are the things dɛn we wi fɔ de kɔndɛm. Tɛl Gentle se na lay. If Gentle nɔ apɔlɔjayz, it's fine, it's okay fɔ am. Di bɔks dɛn go fiks di balɔt bɔks dɛn na di kɔntri. Bɔt lɛ wi nɔ de gɛt pipul dɛn we na civil society groups dɛn de kam, dɛn de sɔpɔt Gentle into dɛn tin dɛn ya. Se, pipul dɛn dɔn mek a stetmɛnt we mɔ dan da wan de. Wich stetmɛnt we dɛn dɔn ɛva mek we pas da wan de? These are things dɛn we wi de jok wit. These are worst statements. These are bad statements. It's sad for our nation. Mambu, Mambu, if yu nɔ no, go rid istri. Go chɛk the history of the United Nations, way dɛn mek the League of the Nation. Dɛn tɛl wi se religious conflicts dɔn kɔmit the greatest genocide in the entire world. Ɛvri religious practice ɔ ɛvri individual we de into in religious practice, i want fɔ kip the sacredness and the dignity of in religious practice. Ɛvri individual want fɔ kip that dignity, that sacredness of in religious practice. So da tin fɔ bigin se, "It is our turn, it is our turn." We never have our turn in Christianity. We never have our turn in Muslims or Islamic business into that country de. We never have the turn of those things into that country. It's only a turn of war if you want into that country. Ebo. Gentle, if yu se wok nɔ de fɔ di yutman dɛm, na in mek yu de kam stand. Then who suppose fɔ gɛt di blame? It's the SLPP. That shows how reckless and how useless the political party of which wey yu want fɔ kam contest for is SLPP. That shows how deceptive, that shows how SLPP, it's a lie, it's a crook of which wey dɛn prɔmis di yut dɛm. Gentle, these are the things dɛm we yu fɔ aks yusɛf naw, se, where is the car workshop? Di fam we dɛn se? Where are the jobs in the beaches of which wey dɛn prɔmis pipul dɛm fɔ? Bɔt Gentle, come on. Nobody nɔ bin gɛt faith in you into that country. Nobody have faith into you. Bɔt Ernest Koroma luk yu ɛn gɛt faith into you. Se, no, dis tɛm wi fɔ gɛt a kɔmpani, we da kɔmpani de na a Sierra Leone kɔmpani fɔ construct roads in our countries. There was a time, Gentle, yu nɔ bin ivin gɛt di mashin dɛm pas we yu wan go rɛnt to dɛn Chinese or cities, or how wi kɔl dɛm, dɛn Senegalese dɛm, dɛn chaj yu. Stil, dɛn se, "E, pa, tek dis kɔntrakt na dis bɔy. Dis bɔy de sabotage." Se, "Nɔ, una lɛf am. Dis kɔmpani i fɔ bi." Te pipul bigin pɔynt finga. Di very SLPP tide we i de, dɛn bigin pɔynt finga pan Ernest Koroma se i gɛt a share in yu kɔmpani. Come on, Gentle. Di SLPP nɔ gɛt a mɛsej. Bɔt a se a nɔ want fɔ mek dis mɛsej lɔng. A de tek ɔn tu tins bifo a lɛf wi. Plis. Naw, fambul dɛm, luk. A lisin da program dis mɔnin ɔlso. A yɛri we di pɔsin we apin fɔ bi di chairpersons or the commissioner for the National Electoral Commission, we una kɔl naw ECSL, and that of the, aw wi kɔl am, Political Party Registration, yu no, Commission. Lɛ a jɔs disple dis individual na di skrin fɔ wi. Lɛ wi si dis individual, plis. Yeah, plis. Dis man na in nem, a tink Abdullahi Bangura. Di las tɛm a nɔ bin pronawns in nem wɛl, vɛri wɛl. A want fɔ apɔlɔjayz to una, plis, fambul dɛm, una fɔgiv mi fɔ dat. Una si dis man, di las tɛm a bin dɔn tɛl wi se dis man wit in cohort dɛm ɔ in comrades dɛm, dɛn want fɔ mek wa na Sierra Leone, lɛk aw Gentle insɛf dɔn de naw into di SLPP warmonger group ɔ warmonger team fɔ kriet wa into dat kɔntri. Naw, Mr. Abdullahi Bangura, as the commissioner for political party registrations, of which we, I mean, it's that of a, I mean, a constitutional mandate by Article 32 or its subsections dɛm, yeah, where it says that wi fɔ gɛt such a commission for this, that, fɔ du the people's representative vote and conduct elections or whatever we una go du, or sorry, dat na di electoral commissioner gɛt dat patikyula say. Naw, yu, di commissioner of this political party, you know, registration commission in the Republic of Sierra Leone. A lisin dis mɔnin we yu de tɔk se na only tri political parties dɛm de rayt naw as active political party fɔ exist into dat 24th June 2023 elections. Mister, are you normal? Are you okay? A de aks dis kwɛstyɔn to yu, Mr. Abdullahi Bangura. Are you okay? Are you normal? Like, seriously, are you normal fɔ kam tɛl Sierra Leoneans dɛm se na only tri political parties dɛm na dɛn active into that country? What are these political parties? You said the SLPP, the APC, and the NGC. Mister, are you okay? Are you all right? Then that leaves me with questions to ask you. Where are the other political parties? What happened to them? 2018, 2017, sorry, and 2012 to 18. These political parties were there participate into the electioneering process. They participate into that elections. So what happened to the other out of 17 political party that participate 2017 to 18th? Now we have three political parties that are active. Then What happened to the remaining 14 political parties in the Republic of Sierra Leone? What happened to them? I will call few or name few of which I understand and know that these political parties have been active since 2018-17 elections to now. They have been there active into the political dynamics in the Republic of Sierra Leone. One, we have the Unity Party headed by Femi Claudius Cole. Yeah, Dr. Femi Claudius Cole. She has been active also along with her political party. Of recently, we saw them, they did their convention or whatever they do, their National Delegate Conference, and they voted her as the leader and the flag bearer of that particular thing. And they have their executive, that those executives were voted for into that National Delegate Conference of Unity political party. Similar again to the PDP. We saw PDP again, they did their delegate conference. They have their flag bearer or that of their leader of their party to contest into this election. What happened to Mohamed Kamarainba political party, despite he is in Pademba Road prison today, serving jail term? Una tray fɔ destabilize di pati, bɔt di pɔsin we una gi pul in an se, "Nɔ, wi nɔ want de, a nɔ want fɔ de na ya so." Dat uman. That was very good of her. But what happened to these other political parties in the Republic of Sierra Leone? What happened to the Mr. Tula political party, the RUF party? What happened to them? What happened to the PPMP and PLP political party? What happens to these political parties? They are still there. Bɔt Mr. Tula, una kam nɔ, una kam tɛl wi bɔt di RUFP, wetin dɔn apin to di RUFP ɔ una yon political parties dɛn. What happened to the NUP? What happened to those other political parties in Sierra Leone, of which we wi no se they are there, they are existing into the coexistence or the co-inhabitants of wi political dynamics into that country, and they are there into the political dynamics of the day-to-day affairs as far as it concerns in politics into that country. They are there existing. We cannot sit and watch SLPP destroying or kill democracy in that country. Then every time when wi grap, dɛn de tɛl wi that Maada Bio is the father of democracy. Maada Bio tek gɔvmɛnt, i gi gɔvmɛnt to military regime. Bɔt aw yu go gi dis man we de na di skrin? How can you give a power? Pipul de kɔl yu se you are father of democracy. Yu mek fɔ omit all other political party or their coexistence into the elections or for them to partake into these elections. Yu exit, yu omit dɛn kɔmɔt. Dɛn yu de kam tɛl wi se na tri political parties dɛn de we active. Ebo, for goodness sake, where are the others? What happened to them? We should be asking these questions now concerned Sierra Leoneans. These are the questions dɛn we fɔ de aks. Una we bin de ɛp dɛn political parties dɛn de. This is the time fɔ lɛ una go to the radio stations, una go to the TV stations, do audios, come out, do videos and tɛl wi se our political parties are no longer existing. Our political parties are going to contest into this election. It's sad. We want to see the partaking of those political parties into this election. Wi want fɔ si wetin apin to di C4C Sir Emerson Lamina in political party. Aw a kɔt go ol ɔn to a political party te to dis tɛm, tray fɔ destabilize di pati, ɛn wi de gɛt audios, wi de gɛt videos dɛn we de kam awt se these political parties are still in existence, despite di kɔt dɔn se, despite di kɔt dɔn se dis, dɔn se dat, but they are still in existence. Why omitting them from the elections? Why they are not active political parties into this election? Why the NGC se di, you see, these are all just the rigged system of SLPP into this election. But let me tell you, it's not going to work. It's not going to work. These elections, as long as those political parties dɛn nɔ ɛgzist, wi no se it's an election between SLPP or APC. So you cannot come and tell us that it's APC and SLPP or NGC are participating into this election, which is wrong. It is not true. Madam Femi Claudius Cole in Unity Party, dɛn go du dɛn convention of recently afta we APC, wi du wi yon convention. Dɛn dɛn vot am in as the leader and flag bearer of the party. Ebo. Sɔm ɔf dis tin dɛn we una de du, these are all just the recipe fɔ create I mean, a civil unrest into that country. These are all just a recipe fɔ create civil unrest na da wi kɔntri de, Sierra Leone. Lastly, let me end with this. A want fɔ gi dis as an advice to the Political Party Registration Commission. A de kɔl yu to atɛnshɔn we yu na di kɔmishɔna na da patikyula wing de. Ɛn a de kɔl also the attention of the ECSL kɔmishɔna we na Mohamed Kaniwi Konneh. A de kɔl di atɛnshɔn ɔf wi intanashɔnal frɛn dɛn, such as the American, I mean, embassy, the British High Commissioner, and that of wi difrɛn ɔda international foreign partners dɛn na wi kɔntri. Political parties dɛn na di kɔntri as the main opposition. Ours, the APC, to our executive, a de rili central dis mɛsej to di APC. In as much a dɔn kɔl ɔl di wan dɛn de to atɛnshɔn, ɛn a de kɔl di Sierra Leone judiciary into attention also. Ɛn a de kɔl also civil society groups dɛn, di men wan dɛn, di wan dɛn we min wɛl na da kɔntri, into attention to dis tin we a de se. Luk, tide na di 28th day of March 2023. Di APC as a political party we wi de patek, tank Gɔd di Political Party Registration Commissioner sɛf sɛf dɔn tɔk am se we are very active ɛn wi dɔn go du wi National Delegate Conference, wi dɔn gɛt wi flag bearer and leader of our party. Flag bearer and leader of our party. I repeat the word. Comrades, sympathizers, supporters, members and well-wishers of the great mighty All People's Congress, the APC, to my fellow grassroots supporters of my party, your party, our party, the APC, to wi national executive wing, both home and the diaspora, una lisin. The chairman of our party today, Honorable Minkailu Mansaray, Deputy Chairman, Ambassador Foday Yansaneh, wi National Publicity Secretary, Sidi Yaya Tunis, National Organizing Secretary, ɛvribɔdi into di APC we ol administrative position, Bai Mahmood and others. A de kɔl una to dis, including the Secretary General of the party, and to all sympathizers, supporters of APC. A de las wit dis mɛsej. E, wi dɔn gɛt a flag bearer and a leader. A flag bearer and a leader of our party. Na ebi ebi pozishɔn dɛn de wan dɛn de. Flag bearer and a leader. Into this election, Dr. Samura Kamara is not only a flag bearer into this election, bɔt na in de lid di entire APC, both home, in the diaspora, whatever it take, as long as da nem de se APC into this election. Na Samura Kamara, Dr. Matthew Wilson Samura Kamara, My Sierra Leone, My Responsibility. Na in de lid di APC into this election. Ɛn naw Dr. Matthew Wilson Samura Kamara biliv se i go kam into the shores of Sierra Leone afta we i dɔn du in program dɛn we go na America bifo i de kam na Sierra Leone. And there is a case we di ACC put agens am. And the case is an ongoing case in the Republic of Sierra Leone. Lɛ wi no dis tide, the judiciary of Sierra Leone. Judiciary, listen. Samura Kamara na wi flag bearer ɛn wi lida ɔf wi pati. Is not a private or an individual person again o. Samura Kamara today is the property of the APC. Samura Kamara, I repeat, is a property of the APC. Samura Kamara na a property of the APC. It's not a property again of in family o. Samura Kamara, ivin di APC rayt naw gɛt pawa ova am dan in famili. Lɛ a se dis tide. Samura Kamara na a property of mi we a sidɔm na ya, Emmanuel. Samura Kamara na a property of the layman we biliv in the APC. Samura Kamara na a property of the vast majority, di yut dɛn we de kray na da kɔntri de we want fɔ vot in di APC. Fɔ ɛnibɔdi we gɛt APC na at, be it sympathizers, supporters, well-wishers, comrades of the party. Na dɛn prɔpati wit Samura Kamara. Una hear mi out. I don't know if una dey understand. It's not only the flag bearer of the APC again o. Samura Kamara na a property of the APC. If so be it say Samura Kamara na a property of the APC, he is our leader and flag bearer of the party. Na him dey lead the APC into this election. Una get a case against Samura Kamara. It's a case against the grassroots of the APC. It's a case against the vast majority in that country wey wan let Samura Kamara be president. It's a case against the commoners in that country. It's a case against sympathizers, well-wishers, comrades. And it's a case against the entirety of the APC or its executive wing, be it now the APC as a structure, now the APC as a symbol. Na a case against the APC. Not a case against Samura Kamara in family o. It's not a case against Samura Kamara as an individual. But this is a case against the APC. We should not play hypocrisy with this. We should not think about it for una wey dey na una little corners dem say, "Hey, no, Samura Kamara na one individual." No. He's no longer an individual again. Samura Kamara, he is a property now of the APC. I repeat, Samura Kamara is a property like this wey I get so na mi hand. This na my Bluetooth. This Bluetooth is a property of mine. Na so Samura Kamara back belong to me as a property because I'm a comrade, I'm a member. For those wey subscribe to the APC, wey dey pay their membership dues, wey dey sympathize with the APC, Samura Kamara na dem property because na him dey lead dem into this election. So you cannot call Samura Kamara na court. You no expect the multitude for dey behind Samura Kamara wey dey go court. And I want for give this now today here, the 28th day of March 2023. For any time Samura Kamara dey go court, that particular day dey, we for use that day as a day for rally when we dey go lef we leader. Not only a flag bearer, but the day when dem dey call Samura Kamara na court, na that day we dey use again as a day wey we dey rally. I dey tell every meaningful APCian in that country, put on your red, put on your Samura Kamara attire. Don't even write say we are sympathizing with Samura. You don't sympathize shit. Fuck all, you don't sympathize. Say this guy is not a wetin. He has no case. But being that the SLPP want for take am into this way, let us come out now. And when we dey comot, the secretariat of the party, the vuvuzela wey na Sidi Yaya Tunis, the organizing secretary, the secretary general of the party, Honorable Lansana Lawyer Dumbuya, for make sure say dem write we foreign partners dem for tell dem say today we leader of we party and the flag bearer, Samura Kamara, dey go out. So it will not be anything that new to see the multitude, supporters of APCs dem comot na street for go lef Samura Kamara. And let police now kill APC supporters dem, we know say na APC now dem dey fight na that country dey for kill. But we no for sit, we all for grab and go lef we flag bearer, we for use that day dey for say na a day wey we dey rally. Until dem wan ban rally na Freetown, and that one dey we dey rally na Freetown. We dey rally whether dem can go the court na Upline, dem bring am come na Freetown, wherever dem dey sit that court. The APC supporters, put on your APC attires, put on your Samura Kamara attires, and come out on that day for go lef we leader na court. Una no dey understand na ya. Let make am simple for like we know. Let make am let we know. Samura Kamara na the flag bearer. The APC constitution no only limit now Samura Kamara again say Samura Kamara na flag bearer. No, e say Samura Kamara na a leader of the party. Leader in the sense, na him dey lead the party into the election. You understand? Na him dey lead the APC. So right now, everything about APC, its entirety, totality, or whatever you might look at it in the APC, Samura Kamara na him dey lead the APC. So being that he's our leader, he's not an ordinary person again o. Samura Kamara na him carry the entire APC right now. So if yu kɛri di entire APC, wi ɔl as APCian sympathizers dɛn, wi de to da kɛrinɛs ɔ tot we Samura Kamara tot di APC. So if Samura Kamara tot wi, yu fil se Samura Kamara na in wan gren de go na da kɔt? No. This is not a case for Samura Kamara and in family or Samura Kamara as an individual o. No. That person now is not an individual. That person is a titled person for the APC. So if Samura Kamara de go na kɔt, he's not going there as an individual in the name of Samura Kamara. He's going there as an APC leader. I kɛri ɛvri APCian na in ed. So if so be it, dɛn usay Samura Kamara de go we i fɔ lɛf wi? We have to go with him to the court. We have to, I mean, escort him to the court. And that day should be rally, di de we Samura de kɔmɔt. Si dɛn ya, Tunis, Bai Mahmoud, Pope, yu go to udat egen, Lɔya Lansana Dumbuya. If wi sidɔm, Samura Kamara de go na kɔt, wi nɔ tɛl wi pipul dɛn. Lɛ wi pipul dɛn kɔmɔt, go wit Samura Kamara na kɔt and give this means of justifying why dɛn de go lɛf Samura Kamara na kɔt. Samura Kamara de go na da kɔt de, ɛnitin apin wit am so, we will not forgive you guys. Like, seriously. Every one of you will pay. Every one of you will pay, including the Samura Kamara private campaign manager, Ambassador Lansana Fadika. Every one of you will pay for it. Una no lɛk we dɛn go ple gem. We dɛn go ple futbɔl, da pleya de mis ɔ dis mis, we dɛn rɔn afta dɛn pleya dɛn de na dɛn os fɔ go bɔn, go layt dɛn os. You have to notify now the sympathizers. You have to notify the supporters se tide Samura Kamara dɔn go kɔt, i de go kɔt o, whatever. We dɛn se if na tide dɛn pul da mɛsej de, let the message reach us. We will hire or hear that message to, or wire that message to wi comrades dɛn se tumara mɔnin, lɛ wi ɔl wek, Samura Kamara, i de go na kɔt. And police should not barricade our supporters. Police should not barricade the APC. Nɔto wan man nɔ sɛntɛm we yu se Secretary General ɔ yu se dis, dis, he is our leader. Ɛn ɛni say we Samura Kamara de go naw, di APC entourage de go de, sympathizers, ɛvribɔdi, yu fɔ bulldoze di kɔt. Not in violent means, bɔt wi ɔl fɔ kɔmɔt da de. Lɛ wi gɛt myuzik, lɛ wi gɛt bubu. Wi fɔ chacha, whatever tin we wi de chacha, wi go na kɔt. He's our leader, wi de go lɛf am. Ɛnibɔdi wan spik in nasty against it, let them speak their nasty against it. But our leader is going to court. Being that our leader is going to court, we have to move along with our leader. Dis na ilɛkshɔn tɛm. Samura Kamara is not an ordinary man again. He's not an ordinary citizen. He's not a man again of in famili. Di APC gɛt mɔ rayt ova am naw dan in famili. I tek an oath. So if i dɔn tek an oath, ɛni say we i de go, di multitude fɔ de biɛn Samura Kamara. You cannot stop us from this. Lɛ wi kɔntinyu fɔ stay safe, wi stay blessed. God bless we all and God bless Mama Salone. Lastly, I hope that those people will emulate or follow those condemnation against the statement we Mohamed Gentle Kamara mek. Ɛn Mohamed Gentle Kamara, stɔp fɔ gi wi Muslim brothers and sisters dɛn bad nem. Our Muslim brothers and sisters are very decent people. If yu nɔ gɛt mɛsej fɔ prich fɔ SLPP, go and hold the SLPP responsible for their reckless, lie, deceptive things dɛn we dɛn de du. Joblessness in the country, angry bɔku or whatever advantage. Nobody nɔ de seize advantage on Muslim people. The Muslims, we are living in one cohesiveness in that country. So if wi de liv in that cohesiveness, wi de liv in that unique ecosystem, you should not bring your political angry or your religious bigotry to divide that nation. The statement of Mohamed Gentle Kamara is way, it's a million miles away different from those statements we dɛn de mek se, dis pɔsin dɔn mek dis stetmɛnt, dɛn nɔ kɔndɛm am, dɛn nɔ se dis. Hey, we should not go in reference into it. Tide, wi dɔn yɛri Fatima Bio de go ɛn mek stetmɛnt against the APC. Maada Bio na di sem tin bak egen. To an extent that we Maada Bio dɔn kɔl se, lɛ SLPP dɛn protɛkt dɛn vot dɛn. Lɛ SLPP polis soja dɛn nɔ du. Wi nɔ si pipul dɛn kɔndɛm o, bɔt dis wan we yu si pipul dɛn de kɔndɛm bikɔs dɛn no the aftermath of it. It's not hypocrite pipul dɛn de ple. Dɛn no the aftermath of it. Who cares about you, Gentle? You are just a loose man in the making. You're going to lose. You have nothing to show off. You have nothing to talk. If yu want, yu kɔs udat yu gɛt fɔ go wit, na yu biznɛs. Kɔs APC te yu taya, na yu biznɛs. But leave religious bigotry out of it. We dɛn tɛl yu se, if yu nɔ apɔlɔjayz, na yu biznɛs. Bɔt a lot of pipul dɛn de kam, dɛn de flem dis. It's a war. Gentle, di layt, di faya, una de kam, una de blo dis faya. Na fɔ tumara. Na fɔ tumara. Wi go si dis as a layt sɔmtin in dat yu myopic or stupid thought. Bɔt dis nɔto layt sɔmtin o. Ɛvribɔdi in da kɔntri want fɔ maintain their religious sacredness, their religious practice. Trust me, pipul tek dɛn religious practice dan dɛn ethnic beliefs. Pipul tek dɛn religious business than their political beliefs. Pipul tek their religious business more than their friends, than any other thing. Pipul tek am more than that. So that is why wi de rɛspɛkt one another religious beliefs. Wɛn pipul dɛn lɛkɛ dis de lɛf di political trend ɛn tray fɔ go wit wi into a religious bigotry, wi fɔ kam ɛn kɔndɛm dɛn stetmɛnt dɛn de. So wɛn a si civil society pɔsin, Mambu, yu de kam ɛn se da wan de, Mambu, it's sad. It's sad. Ɛn if yu se yu de kɔmɔt, yu de protɛst, yu no wetin Nande gɛt fɔ lɛf yu wit? Nɔbɔdi nɔ stɔp yu se lɛ yu nɔ kɔmɔt fɔ protɛst o. Yu no wetin Nande gɛt fɔ lɛf yu wit? So na di jihad biznɛs we Gentle se na in i want fɔ establish. Mambu, come out, we are waiting for you. Come out, we are waiting for you. Mambu, come out, we are waiting for you. We are waiting for you. Come out. A tɛl wi ɔl plɛnti tɛnki. Lɛ Gɔd blɛs wi ɔl ɛn Gɔd blɛs Mama Salone. Thank you. I go by the name Emmanuel of the Rising Sun. Wi kɔntinyu fɔ ste sef, wi ste blɛs. Gɔd blɛs wi ɔl ɛn Gɔd blɛs Mama Salone. Thank you. Owa. Afuma mi dobo, do pɔtilɔkɔ. Tawpɔ nɛ mata, sobo tɔkɔ. Owa, do kambia wan sa bɔn shɔngin, sa kɔmɔ si yi tɛkɛ bɔn tɔdi. Si yi tɛkɛ badimdin, tolombo samura rigbing. Ante mambeke, tawu nodo kang, ɔba yi ki ta afuma sudu gbang. Nɔto rich ɛn nɔto tray. Tɔk di trut, dɛn dɔn tray. Dɛn gi wi gud rod, dɛn gi wi mɔ layt, mɔ pikin de go skul. Fɔ divɛlɔpmɛnt. Mama, Fort Samura. Fɔ bɛtɛ Salone, a se. Fort Samura. Wi go kɔntinyu di wok we di Ba bigin. Papa, Fort Samura. Da dɛvul, yu no bɛtɛ pas di enjɛl, yu nɔ no. Fort Samura. Fɔ wi ikɔnɔmi in sefti wan. Mama, Fort Samura. I nɔ go tek am ɛn kɛr na Ghana. Mwamubo, kɛnɛ Makailan, kɛ Bɔntuo de na di aylan. Tolongo. Moyamba Bua Bise, Mwamubu Jɔm, Gɛndɛ Mazimi. Tolongo. Mi pipul na Kɔnɔ, Nchɛndɛ.